Diphu Medical College alongsi chelang bomlo. Lasi dak jasemet pet neli ahin pen kamatha ateng ke ilitum kamatha kolo abangsi ardi pi nangji. Non pini ta ilitum aphan hang nangthu aklo, la komatsi nangthu laphan net chek ma laphan abangke bengchok la-an vet ke dordelo. Ilitum kachini nangji abangke ladak Diphu ahithi along amat, dak non ke Karbi Anglong ke rong arak dak lo. Dak atiripi alongsi ilitum ereng keso nang pulotangte along kaprek adim ke kachethan thai betul. Si aphrang ta komane akhalek dolo hala ta kurputsi ilitum aphansi nangthu arang chorlu dan. Lasi alamthe abangke komatsi kechok, komatsi kechokche halaso alam mathathe aphrang ilitum kechengsi kacharju nangji abangke kosonsi ebang nangkapaphohai ma pu abang. Kechok kechokche komatlo hala abang kalilang. Kosonsi nangpaphohai ma pu. Ilitum si dak atiripi pulotangte kechokche le dokok seta nangpephohaihedet nangji pulo, aron aphansi chiki nangji pulo. Seta nangpephohaidet pulotangte matha melo, ilitum aphan nangke dak nangkelang plot dolo lagi. Pulotangte nangkelang plot komantusi dodolo pulotangte aphai kang-ar ahut. Lasi neli mota pu-etlo, Bokajan, lapen dak Diphu ahithi angbong amat, lapen anparta Volongkom Aji, Phelangpi, Vothatlangso, lapen ha Chinthong along ta hithi angbongsi komane Karbi hor arak kehut pu dak Nepali atum kechok ketheng ta itum arjulonglo. Lasi la longpho longthrok adim along ilitum ereng keso adim an sitame athe ke isivet neli pudam abang le. Konat nat ma ilitum aphai kang-ar hala dak abangke itum ereng solo. Bokajan along areng so abangke lake rat atheklong hurlo, hala dak ke lake monit jongjong kali, nangli pen neli ason kali. Sorkar along keklem abangphu, sorkar along klembom, sorkar ajakong pen akhaki achoi chingchoi dong abang seta areng so dak Bokajan along. Pi apotlo, Bokajan along ke hithi angbong arjap amdun ta itum pu artingsir, arvi ar-e iphi aphrang chelang thai ta methang amonit chetheng le. Komatne inut pini bikok chingthang lok bang dui, inut banghini dui, la-an dei. Lasi konat nat ma ilitum aphai kang-ar hala dak abang ereng solo. Laso apotsi neli pu abangke non dak pini chehang jojolo penap dap the-anglo, ingsamri labang kalidet nangji. Neli pu abangke lason kepho jokphlotji aphan non dak lang-ok ahithi along. Lam ke ephong kali ephongni kali apot dak lang-ok ahithi along abangke ilitum amonit si dak ke ok kejor pen chenglok, kadokave ta jorlong thai nangpo. Ako keklem aning hang atum do, pangthek non. Neli pu abangke council pangthek non. Komat mar atumsi business keklem aning hang vekvek ma atum aphan pangthek non. Pangthek ra dak adim pinon pu abang neli ke. Non ke nangli dak hithi, dak kula chipi doni pulotangte la-an atangka pi nangji, la-an anam pi nangji, laso abang siksak dak ti mati. Oh. Lasi ephong si nangli dak lakh 6 pi nangji pote un-e ilitum amonit ke. Lasi nangli installment pinon. Bisar lam dak pi nangji ke nangli lakh 3 putangte nangli achiklo nangli en non dak. Nang bang klem unpo ke. Lason avarsai pipon pi putangte mantulo klem unpo ke ante. Avarsai pipon nangpo. Lasi lang-ok ahithi det detlo, pi ri pen chenglo dak pirthe ko-an ma do-an ta methang akun, methang dohet nangpo lake. Lasi amo pen pulo business pen ta jasemet ke ajakong chelong-i neli non ha aphrang lamsi puram detpo, East India Company ta dak India nangchari det ningkan 200 ke ta kechengsi ke business nangklem. Company mati. Business nangklem masi dak ningkan 200 chari detlo. Si non ta Diphu ahithi punon, Dongmukak ahithi punon, Volongkom ahithi punon, Vothatlangso ahithi punon, Bokajan ahithi punon, Jengkha ahithi punon, Phelangpi ahithi punon, hithi pu adim an abangke ilitum amonit ek pai ta kang-arlo. Hamren along chethan aphrang ke, hithi along ha inglong pen kevang asarpi dak la kerosene agalon anta dak arjungkok longle aphrang ke. La nangdeng, methang adim along masi. Lasi neli kachiningri kangtung abang lahelo, dak hithi kulat along anta emethang amonit aphansi jok thai nangpo. Ako neli pu pini pinpur ingtung, 1953 ningkan 1953 aphi kevang akeche konat mana atum an ke dak business keklemji aron ke avelo. Neli le pu alam kali, aron si pu. 1953 aphi kevang an ke dak trading license kelong nangji aron masi ave. Ti trading license pi do non tai jo. Malo pi ke ante la Vishal aphan malo pi ke. Dak laso Vitum ha aphan malo pi ke. Dak la Reliance Trends aphan malo dak license pi ke. Lake chuning si vang lang. 1953 aphrang tong vang ma latum ke. Isi alam chadu sina. Chelang thai sina. 1953 aphrang vang atum dak business keklem ma ho. Neli pini aron alam si karjulo, neli le karjulo, aron alam si karjulo. Ta 1953 aphi vang atum dak business klem. Pini dak laso Komol Jain atum aphan, pini dak laso Glass Corner aphan si itum ke chu-uphrong nang. Ha? Itum animarli atum abangke footpath along si han ejor. Laso Komol Jain atum, Hanuman Bhandar atum abangke dak ke pini ke isi ahem arlo si atum hormu hortar kejor. Lahelo ma Karbi Anglong ke. Laso abang la mantulo kangtonpo ke ante. Mantulo kangtonpo ke. Mate chechak phrong nang ma. Mane phophe tik ne, phophe tik abang chechak dunpo pu tong mathai ma itum. Phelangpi along chuning herlang. February achiklo. Areng keso KSA klembangphu atum, song klembangphu atum, pini nanglitum laso kachesong kangtang kring theklong ke. Prathailo ke dei, prathailo ke dei. Prathailo. Laso kachesong pon arjap un ma un-e atum. Komane asong si keja, komane si kacharipo ajoine si itum ke, itum ining si kave ke dei. Lata ingsamri neli si pulo. Ingsamri li lata. Itum ke imethang asong themulang, khei pen de song themulang. Neli laso alam si puji. Song themulang, khei le the kali itum aphan ke. Laso apotsi pena laso aphuthak ta mo komane asong atum chesong nangjalo tangte dundelo itum ke. Dundelo. Ansi nini pen apar ke itum dundelo. Penap meeting nanghangpo, council pen nanghangpo, itum chingkipo, pini ne nangklempo, jutkok ke la. Roy Bakery. Roy Bakery aphan itum chiklo jon throk ingkir cheklo. Neliphan ta tangka nangchi-en non pu neliphan ta nangpulo. Mane mana atum chi-en rep rep lo. Ingpu aklo. Neli abang ke case kejut ta chuning si jutlang. Malo chokche ke methang. Bang aphan jongthai ave. Pini Roy Bakery atum ta chingpu ak jo. Laso Roy Bakery non chingkir chek asonte non ke him kethip atum do jo, Elvis ta do. Methang methang mane non pen akimi akimi atum dolo dak. Baking Delights ta dolo. Latum apareng nang. Pulo ingkir un-e ke laso Roy Bakery ke. Methang mane si chokche mati. Methang mane si chokche. Lasi non laso lang-ok hichi lo non so la alam ke dolo pote ingkir chek hangjang nangpo, o Sri Mongol alam nangpudunlo. Choi lo te non laso Sri Mongol ke. Itum amonit atum piri namdam dak. Neli ke laso Roy Bakery along ke ha ingkir lo pen ke pini arni lang-ejoi junam delang. Mane nangthek unlong pote neliphan nangpunoi. Mane nangthek unlong pote neliphan nangpunoi. Neli pini arni an ta dak lang-ejoi junam delang halaso arni pen ke. Ta laso a Sri Mongol ingkir neng pulo alom so ingkir cheklo non pini arni ke, ingkir neng pu chehang jo aphi abang ke bang kangkirji kali, ingdeng hini kim thude. A glass fitting pame, light nang fitting pame, pini kangjangso kali. Dak si itum ke piri chonamdam pini. Malo chokche ke emethang amonit. Lasi non pini ilitum aphan nangthu ak amonit aphan nepchek nangji pu la mangchot an ke chokche. Kemang nangji abang ke dak hithi kulat ar dak kedo-an Diphu hithi along ke emethang amonit atum si klem long thai nangji pu matha thip nangji. Ilitum paplangdetlo pulo tangte kaphere thai si detlo, jirlo phirlo le abang ta itum kaphere thai avelo. Lasi lang-ok kali, vo-okdet kali, han an ta lo, an an ta lo, dak pima kejor kelan an ke itum amonit si jor lapen lan long thai nangpo pu abang si kadokave ta matha nangji pusi neli ahin pen ke pachinidunlo.